tso tso no ces tseem pom tus tshuaj ntaus pob zeb haum raum thiab na. Nej saib lub hauv paus na, hauv paus mas muaj nws tawg tej cov niag qaum qees me me nyob ntawm tej leeg no na, nej puas pom nyob tej leeg no. Ces nws zoo li no na, nws cov no ces me me aiv ntu ntu xwb ho. Puas pom nws cov qaum qe na, nws cov no nws cov qaum qe. Ho nws tus kav ces zoo li no, nws tus kav me me loj ib yam tus ntiv tes no, nws muaj muaj plaub na, ho nws muaj muaj plaub ces thiaj ho tau na. Nej saib nws cov nplooj mas, nws cov nplooj mas me me aiv zoo li no. Saum no mas ntsuab siab ho qhov no mas zoo li no na, qhov no mas tshob tshob tes ntsis na, nej saib. Nws muaj ib co txiv no, nws muaj ib co txiv noob no tshob tshob tes. Nws tshob tshob li no, nej pom nyob cov ncaws taum ib na. Nws taum me me, taum me me aiv xwb ho. Cov no ces thaum kuv me, kuv pog koob qhia kuv tias yog tshuaj ntaus, yog tshuaj ntaus pob zeb haum raum na. No ces yog leej twg mob mob pob zeb mus haum raum tsis tas mus kho teb chaws li, kho teb chaws kho tsis tau, kav tsij sau kuv lub npe hu hais tias dab tsi no kuv tsis hnov qab lawm, pliag kuv mam qhia nej na. Nej saib nws zoo li no na, cov nplooj mas zoo li no, ho nws lub hauv paus ces muaj ib co txiv tawg me me no. Thaum twg nej pom ces nej tso coj los tshauv haus tej ko muab haus ces nej tso kom nws los los qua ces nej muab haus ces nej haus ob peb hnub, nej nco nco ob peb hnub mas thaij thaij dej ob peb hnub ces nej haus haus li ko ces thaum nej mus tsom ces tsis pom nej lub pob zeb xwb mog. Ok.